Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan kajian saya yang terdahulu. Ayam Sabitah. Ayam Sabitah tubuah nan aluih. Kalaluan aluih e lagi aniang lagi jaranih. Aniang di baliak nan aniang, janiah di baliak nan janiah, dan lagi tarang binarang. Itu banamo Muhammad Allah. Manarangi sakalian tubuah, maliputi sakalian anggoto. Tarangnyo bakatarangan sajak dari ampu kaki sampai ka ubun-ubun tarangnyo. Sabab mangkonyo tarang, tak bakulik, tak badagiang, tak baurek, tak batulang, nan manarangi tak badarah. Itu banamo caramin Tuhan. Itu banamo caramin taruih. Taruih manaruih lalu ka langik nan katujuah, sampai kapado tiang aras, dan lagi elang gumelang, itu ruponyo tubuah. Wujuik am. Wujuik am sabana-bananyo diri, yaitu diri digudam tiado pacah, dipanggang tiado anguih, dirandam tiado basah, tarapuang tak anyuik, taganang tak ilia, ndak sakik, ndak paniang, ndak minun, ndak makan, dan ndak lalok, nyo badiri sandirinyo. Wujuik mua. Wujuik mua Tuhan nan manamoi Allah. Tiado jinih misal, tiado jinih banding, laisa kamitslihi syai'un. Tiado saumpamonyo, saumpamo Allah suatu juo. Wa la taraka syai'a illa biiznillah. Tidak bagarak suatu juo malainkan dengan izin Allah.